Itong kalahating ganun. Eto naman ka, eto naman medal eh. Ano mo ba? Ano medal? Ari, parang ito yung barog na hindi na pa, ala na pa kanya, pa kanya. Alipin ko ko nandang amin. Kato naman. Nanu nung kaing barug na, banda na ing kaili, uling wala na ing kaili. Babarug niya kasi, kaili. Ginawa niya naman siyang manok. Si Elvi, oh, pipiling niya. Ako nang bali ing barugan niya naman kanina. Ah, ne, ala nang barugan, ala, kung mo sabihin, may bali yan. Wala nang sabong. Pwede, pakalinis na kayo kanyan. Talagang makanyan. Siyempre, busy na, eh. Baka ita, may linya, magpunta lang yun. Ay, yun. Kung maghahanap buhay siya, anong hanap buhay? Nung halimbawang bisa ka pang mag-obra, nanu ing pwede mong gawang? Gawang obra. Ah, sa piggery, oo. Pati nga nakapigyan kayo, eh, nang bawal kayo, eh. Nukarin ka man, eh. Ah, nag-aalaga ka dati ng baboy? Manyese ka dati ng babi? Hindi daw siya dati, pero pwede siyang mag-alaga. Backyard farming. Nung kunwari, asopan da kang kaya, asopan da ka, dahil kaya katang klase, asopan da kang kunwari, atin tang pipandaman na perang mababa mu, interes, tang kaya, aldo-aldo, aldo-aldo mamayad, makananu ing kaya, makananu ing Hindi niya mapapera. Makananu ing kaya, makananu Kung sa piggery, hindi niya. Makananu ing kaya, makananu ing kaya mung mamayad. Ba meng bala talang abalik detang kaya, bang atin magparang papuhunan kekatamu. Ngeni, nung makananu meng bayaran ing kaya, mababang interes, nung baga, almost ala nang interes. Kasi, Reg, nung backyard farming ing kaya na, e ka pwede mag-daily ka rin. Anya pin, anya pin, so, anya pin, kuya, kuya, nung makananu ing kaya na. Itang siguro, mga 10% pa. Alin, bro? Ay, ano yung 10%? Anong 10%? Interest? Wala, walang interest. Wala, wala, wala nang interest. Oh, no interest at all. No interest. Ing kwan lang, itang dapat mung ibalik la retang kaya, anya, asa pa ka mag-umpisa. Ing puhunan, manining kaya ning labanan king kaya, king backyard pa, kaya. Tama niya rin, eh. Potang itang salon, me. Pag kinatay na. Alin, di man nakatay. Ah, alagaan niya. Ibalik. Oo. Ibabalik kung kapag magkano naibenta. Pag naibenta niya, yung tutubo sa kanya. Ganun nga yun. Hindi siya pwede magbayad ng daily. Hindi siya pwede magbayad ng everyday, mga kwan na. Pero kaya niya gawin yung ganun. Pero agyu me pa. Agyu me na kanita. Siguro. Walang siguro. Siguraduan me, Jo. Siguraduan me. Bisa keng sumaup. Atin keng buring pakisabian a tau, sopan da ka. Oneng ing importante ketang kaya ita, apapaniwala mi lang ika, agyu meng ibalik itang pera da. Makanyan ing kaya. Nung aku mu, agyu meng ibalik. Oo, itang buri ming damdaman keka. Kasi oneng siguro, aku naman na di buong diretsong kaya. Ali, ali, masanting yan. Kaya siguro, alam mo ka sa likod. Wa, o, makanita. Di mo, ing puhunan, one five. Ang isa limang bagay. Ing buri ming damdaman keka, itang gawan mu itang anggang dapat a gawan, itang anggang keng agyu mu, ba talang ibalik deta kasi, nung baga, itang tau, sasaup ya. Paintunan mi la retang dapat sopan. Potang asubli mu la reta, Jo, pwede ta na namang malyari na talaga. Ngeni, anya, de, pintalan da ka uling buri ming abalu nung pwede da kang ilapit kaya. Nung di mo migumpisa kang metung, at isa liming sabihan mu nang three five, tsaka one five reng babi. So, nung kaya, basta ing anyawaran mi keka, balik me ing puhunan, dapat. Dapat malyari ketang ikwa mung kaya, malyari kang magdagdag naman, kumana ka naman metung, maging adwang sese mu, makanyan. Darakal kanyan ing kaya. Nanung buri mu sabian na nakuha nang kaya? Itang kaya kasi kaya nitang kaya. Spell mo. Kung may kaya, kaya kaya na. Kala ko makakaya kang kakayan mo. Ali, makanita, nung abayad mu na itang puhunan, malyari ka pang saling, at itang ngetagan ketang agli, malyari pa misaling, sali kang pasibayu metung. Saka naman malyari mandam ke, malyari nang uling good kaya ka, record. Next time, pwedeng dalawa na. Dalawa na ilagaan niya o tatlo. Ulit-ulit, mga daragdag ka sesen kayo. Ah, ang pangalan niya, Ricardo. Ricardo Alfonso. Emerald. Pinsan ni ano? Emerald. Sa klase ni Lota, pinsan ni SP. Lota, okay. Lota, this for you. Sa pamanese, sabagay, ala yung problema. So, yun lang ang naisip mo, Ricardo? Ala nang aliwang, maliban ketang pamagbabi, ala nang aliwang Halimbawa, store. Wa, tang tindahan kaya. Basta magtindang balot, magfishball. Okay, tindahan. Ala na kang balung aliwang kaya pa. Itang, antimo ika, siyempre, potang alang gagawan, atin kang isipan. Nung atin ku sang pera, sana makanini ing gagawan ku mu. Nanu naman ing isipan pa karetang oras a reta? Nung nanu ing kaya? Maliban ketang pamagbabi, ala na kang kaya, sir. Makalawe na ku siguru, diyan mag-grocery. Mag-ano? Grocery. Sari-sari store. Sari-sari store. Pero yari nga anak mu, nasa inyo? Yari nga anak mu kayabe mu ngeni? Pin ing banua, yang pekamatua? Kareng ita? Kayabe mu kene, kene. Itang malagung ita? Ing asawa mu, nukarin ya? Siya, siya Vargas. Vargas. Migbakasyon ya karin. Megobra ya, Reg. Ah, okay. Ano? Battery? Okay. Ah, sige. Ikaya mu na. O, sige. Makanita na mu. O, sige, ganyan. Red. Ay, ito, ito, i-closing ko. Maski na, pagtyaga mo. King kaya, king May 19 birthday nang Robert. Nung palyari. Panitayan da ka king LA o pasundu da ka king ano? Pasundu da ka mu. Kang kay, kang Fernando. Nukarin bale nang Fernando? Keta pa mu rin, keta dati. Si Nanding. Pasundu da ka kang Nanding, sabay-sabay tamu munta kang Robert nya. Kasi birthday na king 19. E, pwedeng ali ka datang, uling pakit da ka kang Lota. Ne? Kaklase me i Lota, ale? O, mag-say hello ka pa kang Lota. Hello, Lota mu. Maka-video. Hello, Lota. Okay. Sopan mu sana. Pwede mo pakisabian. How are you? Ay, ay, English. Tagalog. Tagalog, Kapampangan. Tagalog, pwede. Pakisabian mu na i Lota. Ah, sige. O, sige. So, o, ganun na lang. Ganun na lang, ne? Okay. Maraming salamat, Ricardo. Thank you. Ilang po?